Tchekhov. Là où il y a de l'art, il n'y a ni solitude, ni maladie. Et même la mort n'est plus que la moitié d'elle-même. Mais que dire aujourd'hui de tous ces désirs de culture inassouvie? Expo, opéra, théâtre, concert, cinéma, ballet, poésie. Mais quel manque! Mais on va résister et continuer de rêver, de désirer. Oui, car la vie n'est faite que de désirs, tout le temps. Mais y a-t-il un désir premier? Bien sûr, celui de vivre, d'exister. Tous les autres désirs en découlent. Pourrais-tu ignorer que chaque jour, pour toi, un ciel entier s'éclaire? À tous les pas de cet élan qu'est notre vie, à tous les jeux de cette rage, j'ai ouvert les bras, j'ai mis. Et sur le grand vent refermé au long des temps, mes bras heureux brûlent encore de leurs désirs. Peut-être que comme pour les enfants, l'émerveillement résulte du regard désirant posé sur le monde. Moi, sachant qu'elle nous sera ôtée, je m'émerveille de croire en notre saison et que nos cœurs à chaque fois refusent l'ultime naufrage. Que demain puisse compter quand tout est abandon. Que nous soyons ensemble, égarés et lucides, ardents et quotidiens, et que l'amour demeure après le discrédit. Comme toi, j'ai ancré l'espérance aux racines de la vie. J'ai ancré l'espérance dans le terreau du cœur. L'idée étant formelle et la mort souveraine, je m'émerveille de croire en notre saison. Tu me parles de la saison des hommes, mais finalement, les émerveillements de l'enfance se poursuivent dans notre soif d'évasion, notre désir de liberté, de voyage, mais aussi de connaissance. Tu sais, j'aime ce monde simple dont nous sommes partis. Le cœur est fait pour être empli. Les yeux veulent le savoir, entendre. Mais l'âme est insatiable et veut toujours grandir. Oui. Souvent, un grand désir de choses inconnues, d'enlever mon essor aussi haut que les nues, de ressaisir dans l'air des sons évanouis, d'entendre, de chanter mille chants inouïs, me prend à mon réveil. Et voilà ma pensée qui, soudain, rejetant l'étude commencée et du grave travail la veille interrompue, détournant le regard comme un enfant repu, caresse avec transport sa belle fantaisie et veut partir, voguer en pleine poésie. Oui, mais attention, un matin, nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Mais les vrais voyageurs sont ceux, la seule qui partent pour partir, cœur léger, semblables aux ballons. De leur fatalité, jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi, disent toujours « allons ». Oui, allons. Moi, j'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent, voir des jardins de Babylone et le palais du grand lama, rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama, voir le pays du matin calme, aller pêcher aux cormorans et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Stop! Le désir, c'est avant tout le désir amoureux, non? Le désir sensuel, surtout. Oui, mais
Parfois, l'amour et le désir dorment ensemble. Et ces nuits-là, on voit la lune et le soleil. Ah, pour quelqu'un qui ne parlait que du désir amoureux. Et oui, comme disait un spécialiste de l'érotisme au XVIIIe siècle, enfin, ma chère Éléonore, tu l'as connu ce péché si charmant que tu craignais, mais en le désirant, en le goûtant, tu le craignais encore. Eh bien, dis-moi, qu'a-t-il donc d'effrayant? Que laisse-t-il après lui dans ton âme? Un léger trouble? Un tendre souvenir? L'étonnement de sa nouvelle flamme? Un doux regret? Et surtout, un désir? T'en souviens-tu, mon aimable maîtresse, de cette nuit où nos brûlants désirs et de nos goûts la liberté adressent à chaque instant variés plaisirs? Oh là là! Oh, je me souviens d'un homme qui me disait que tu me plais dans cette robe qui te déshabille si bien, faisant jaillir ta gorge en globe, montrant tout nu ton bras païen. De l'épiderme sur la soie glissent des frissons argentés et l'étoffe à la chair renvoie ses éclairs roses reflétés. D'où te vient cette robe étrange qui semble faite de ta chair, trame vivante qui mélange avec ta peau son rose clair, et ses plis roses sont les lèvres de mes désirs inapaisés, mettant au corps dont tu les sèvres une tunique de baisers. Wow! Allez, on se calme. À nos âges, il vaut mieux se rabattre sur un désir d'apaisement, de nature, de sérénité. Oui, on peut se la jouer. Rimbaud, par exemple. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, hein? J'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature, heureux comme avec une femme. Alors, pourquoi ne pas en solliciter une, justement? Comtesse de surcroît, voilà ce qu'elle disait. Être dans la nature ainsi qu'un arbre humain, étendre ses désirs comme un profond feuillage, et sentir par la nuit paisible et par l'orage la sève universelle affluer dans ses mains. Vivre. Avoir les rayons du soleil sur la face, boire le sel ardent des embruns et des pleurs, et goûter chaudement la joie et la douleur qui font une buée humaine dans l'espace. Tu sais, j'ai l'impression qu'en vieillissant, le passé nous rattrape. On revisite l'enfance et le désir de racine s'invite à la table. Écoute, grenier de nos années, grenier de nos enfances, tout bruissant de noix vides, de robes surannées, de papiers en guirlande et de roses fanées. Je voudrais respirer vos odeurs de poussière, cher grenier de jadis, grenier, je vous regrette. C'est surtout vrai pour ceux qui ont connu l'exil. Le désir de revoir leur terre mère ne les quitte jamais. Je les entends. Le jasmin est un nom pour ma mère. Le café du matin, le pain chaud, le fleuve méridional, les chansons à l'heure où les maisons s'adossent au soir sont les noms de ma mère. Je la désire.
le bouquet d'écume, les chansons à l'heure où les montagnes s'inclinent jusqu'à l'automne, le coton, les sirènes des bateaux lorsqu'elles se déchirent sont les noms de ma mère, je la désire. Les palmiers meurent ou ressuscitent, une natte m'accueille et les rivages regorgent de ma dispersion et je la désire. Oh, que c'est beau, mais un peu mélancolique. Et il y a tant d'autres désirs. Oui, mais le désir est un mendiant exigeant. Allez, qu'est-ce que tu désires, toi? Une échelle de feu pour grimper dans la lune. Une étoile en papier pour rire de la nuit. Une couronne de fou pour chanter dans le vent. Un grand avion doré pour aller jusqu'en Chine. Un masque de héros pour plaire à mon neveu. Un pull-over de star pour séduire ma cousine. Un cri du cœur pour être aimé des dieux. Un miroir à pêcher pour contempler mes crimes. Un couteau bien effilé pour égorger mes remords. Un coffre-fort à âme pour le jour du jugement. Une nuit d'amour pour oublier mon amour. Un tiroir secret pour cacher ma peine. Et pour croire au bonheur? Un oiseau de décembre. Vous avez entendu des extraits de... Alors, un poème inédit d'Anita Conti. L'espérance et la saison des hommes d'André Chédide. Un poème sans titre de Jean Malrieux. Le calme de Charles de Sainte-Beuve. L'appel du large de Charles Baudelaire. Syracuse de Bernard Dimet. L'Aloès de Liliane Wouters. Une poésie érotique d'Évariste de Parny. À une robe rose de Théophile Gautier. Sensation d'Arthur Rimbaud. La vie profonde d'Anna de Noailles. Grenier de Maurice Fombeur. La terre nous est étroite de Mamoun Darwish. Le mendiant exigeant de Marcel Béalu. Tout cela n'était qu'un désir de poésie et nous espérons avoir suscité en vous le désir de lire ces quelques poèmes dans leur intégralité. Merci.